Hello, bayapsong, dear student, bahai tongbai, kha khlai kaham no tongbai na hinwi, ang to bindas, belai no kaham, hwnkhe norok bo kaham no tongna hinwi uansugo. Hwnkhe kwbangma sal romwi kaisa video upload wngya ba, jora kwbangma busy tongmani bagwi, upload khlai manliya, hwnkhe tini, kisisa jora manma hai ma tongo, aboni bagwi kaisa video chikonsa, swnamna hinwi uansukha. Obo wngkha, thangnai, BA fifth sem rokni Kokborok exam no twi, kaisa video swnamna hinwi uansukha. Hwnkhe tangwi hwnkha hwnkhe, aro ani mokolo kaisa kainwi question no kisa khapi thaya nukjakha, hwnkhe, kaisa kainwi question khapi thaya no chwng tini kisa ba, ang tini kisa nainai hwnkhe phaidi. Bisingo hapnai laigana bo hai question rokno le ani mokolo khapijak liya ba ani mokolo, ang gothokjak liya, hwnkhe abono ang tabuk nai nai nahai ta, hwnkhe abo, bo question rokno ang gothokjak liya. Hwnkhe, phaidi, nai nai ligrana biyang thangkha question boro si tonijak khamu question maybe, aha. Obo wngkha na hai ma tongo. Okay, okay. Hwnkhe oro kaisa question tongo, omo wngkha set B ni question, hwnkhe set A o bo tongnai, set B o se tongo hwnkha hwnkhe set A o bo tongnai, hwnkhe o jaga question, bo bo question khapijak ya hwnkha hwnkhe o jaga o 14 number question o kaham khe nainai. Tamo wngkha hwnkha hwnkhe 1998 bisio sabo Robindra Sokat mankha, hwnkhe ang oboni answer sabo saklaikha, oboni answer wngnai bobo hwnwi hwnkha hwnkhe oboni answer Nanda Kumar Debbarma, Budrai Debbarma, Rabindra Kishore Debbarma, hwnkhe Sudonno Tripura. Hwnkhe omo answer Sudonno Tripura thik no tongo, chabo chao. Hai phano ani mote ba according to me, ang obo hai nangjago hwnkhe obo out of syllabus. Tangwi hwnkha hwnkhe five sem ni chwng syllabus nai naikha hwnkha hwnkhe Sudonno Tripura ni chwng kisisa phano khwnai swk phano bini bahai kwrwi five sem o. Chwng, bini kaisa phano ma poriya, hwnkha hwnkhe omo bahai khe question o phaikha, ba bahai khe question o rwi man. Hwnkhe je question setter rokno ang abono, koina muchungo, mane student rokni favor o, student rokno naharwi kisa, question o set up khlaina nang. Tang hwnkha hwnkhe 1998 bisio ang obono se answer charwi tong. Hwnkhe bo jani bini answer chai tong saimaya, tang hwnkhe ang Sudonno Tripura hinwi answer nukha. Bo jaga nukha hwnkhe phaidi chwng tabuk abo bo nai nai le. Hwnkhe o, oborokni hwnkha hwnkhe chwng saimano Budrai Debbarma to Rabindra Puruskar manya kho, hwnkhe NK bo mankha 2002 ba 2000 mankha, hwnkhe Rabindra Kishore bo obo hai rok bono mankha. Hwnkha hwnkhe ang abo borokni tei naina thangliya, ang abo sure saimano je borokni ang 2000 ba 1998 bisio ya. Hwnkhe phaidi omo kaisa proof nai nai lai gana, hwnkhe oboni proof naina thangkha hwnkhe okay, chwng oro kisa thang nai lai gana. Hwnkhe ang obo, Anthology of Kokborok Poems hinwi, bijap tongo obo, TTADC rok, kario, Sir Binoy Debbarmani compile khaijak, bo obo Anthology of Kokborok Poems hinwi aro Kokborok koklop swinairokni biodata tei koklop thaini thaini abo hairok khe bo bijap kaisa, komthingmani hwnkha hwnkhe o jaga Sudonno Tripura ni bo o kok kaisa kainwi koklop rok kakha hwnkhe omo wngkha bini biography buphuru achaikha omo hairok hwnkhe bini tamo tamo swijak kha omo hairok hwnkhe chwng tei kaisa page o thangkha hwnkhe iko hwnkhe iko ro naidi, he was awarded the Rabindra Puraskar in 1998 and felicited by the Sarak Samman, omo khe 2007 o. Hwnkhe chwng oro tamo nukha ba, 1998 bisio Rabindra Puraskar rwjak kha hinwi mano. Hwnkha hwnkhe bo syllabus o kwswk kwrwi Sudonno Tripura hinwi kaisa phano syllabus o, fifth sem ni syllabus o bini kono koklop se kwrwi hwnkha hwnkhe bo bahai khe phai. Hwnkhe omo out of syllabus. Hwnkhe tomungno norok obono, norokni college rogo thangwi application khiklaikha hwnkhe norok o jaga o ek number mannai, joto ek number mannai. Tang hwnkha hwnkhe obo syllabus o kwrwi, out of syllabus. Hwnkhe ko 1998 bisio sabo Rabindra Sokat mankha hwnkhe Sudonno Tripura. Hwnkhe nuda nukha iko o jaga o chwng nai mankha. He was awarded Rabindra Puraskar in 1998. Hingkha hwnkhe obo norok jotono grace mark 1 manwi mano. Jodi norok jora tongsani answer key nongkhorya chini ba answer key nongkhorwi pai phat phat obono jodi norok rwi manwi kha hingkha hwnkhe norok grace 1 mark mannai. Boda buji kha naidi je bujiya rok nai naidi 1998 bisio Rabindra Puraskar manai sabo hwnkhe Sudonno Tripura. Doro ang answer samani thik no saka, phiya omo out of syllabus. Tamni out of syllabus hwnkhe Sudono Tripura ni fifth sem o kunu ba mungsa koklop phano kwrwi, hwnkhe bini biography chwng hai manya ah jaga o. Aro to limited syllabus rijak, bo bo khonani koklop tong, abo simi se rijak. Hwnkhe jemon NK ni hwnkhe bini koklop tongo, bini phaikha hwnkhe to no problem. Budrai Debbarma ni koklop tongo, bini phaikha bo no problem. Kintu Rabindra Kishore bini syllabus o kwrwi, Sudono Tripura bini syllabus o kwrwi. Hwnkhe omo phaimani, omo answer wngmani, obo gothokjak liya ani mokol hai ta. Hwnkhe omo kaisa thangkha. Hwnkhe abono karwi chwng teibo tongwi mano, hwnkha hwnkhe obono karwi chwng tei kaisa o habwi naikha hwnkhe nugwi mano chwng, maybe o jaga wngkhana hai ma tongo, o jaga 6 o hai ma tongo hwnkhe. Hwnkhe, okay, oro tamo phaikha hwnkhe, o jaga tei kaisa 32 omo question set B ni. Hwnkhe oro 32 tamo nukha hwnkhe khapang rutugo tabuk rangchakni satung koklopni paithakni kokbwtang wngkha hinwi sao. Khum kwrai khe koinene bwkha bai yakhrai bolai, tabuk hachuk yakilik yapri selai, sumsok kusum bai kosok hamya thakjak. Hwnkhe ang uansugo ba ang je porima jagao, o jagao kaisa phano paithakni bwtang kwrwi. Hwnkhe o jagao option kaisa phano chaya. Hwnkhe baksa student saka sa D number answer. Hwnkhe no ang uanakha tangwi D wngnani kok kwlai bo jaga porikha bahai khe mankha hwnkha hwnkhe ang abo bo sawi mankha. Student rok cherai rok bahai mankha hwnkhe borokni sir je phwrwngnai college o sir borokno kaisa PDF swnamwi rwkha. Hwnkhe a PDF o online phunugwi di rwkha, online tongo hwnwi. Hwnkhe bahai khe wnglaikha hwnkhe tabuk phaidi, bahai khe wnglaikha omo nai borok hwnkhe sao sir rwkha online tong bwla hwnwi ano phunuknai bo tongo ba saphainai bo tongo. Hwnkhe borok original boi naiya, original boi bo siniya, je bazaro boi nongkhorkha abono bisas, abono puito khailaikha. Hwnkhe bahai khe wngkha phaidi chwng tabuk kisa nai nai le. Hwnkhe ani mote hwnkhe o jagao kaisa phano paithakni bwtang kwrwi. Hwnkhe o question setter khlainai bo, bobo bazarni boino porikha, bobo bazarni boi bai naiwi no question swnamkha. Hwnkhe bini knowledge o bo je original boi o tamo wngwi tongkha, abo bo nainani dorkar phano nangliya na. Hwnkhe abono question khlai thani, abo hai original boi rokno kisa follow khai khe chanai. Tangwi hwnkha hwnkhe omo hai mistake khlai khe saboni loss wngnai ba nini student, ani student loss wngnai. Tangwi hwnkha hwnkhe student rok ahai kheno chaya no pori thangnai. Hwnkhe tabuk chini jora sokpaikha o chaya rokno chwng cha rwnani. Hwnkhe phaidi chwng tamo wngwi omo bahai wngmani kwlaikha hwnkhe ani yago original boi tongo, hwnkhe ang obono PDF swnamwi nakha original boi. Omo wngkha Semalang Saka Holongni Khum bijapni khapang rutugo tabuk rangchak satung hwnwi ah jagao kaisa koklop tongo. Hwnkhe omo wngkha puila jephuru bijap nongkhorkha, a bijapni omo sakani molat ba sakani mangpili. Hwnkhe omo Semalang Saka Holongni Khum, Sochaner Pathore Phul, Nanda Kumar Debbarma. Hwnkhe omo omo hai tongmani original boi, hwnkhe baksa to nukya khuna hwnkhe oro bo nai nai. Hwnkhe bisingo chwng habwi naikha hwnkhe chwng teibo nugwi mano, hwnkhe oro bisingo tamo tongkha hwnkhe chwng tei kaisa page o thang naikha hwnkhe a jorao omo Semalang Saka Holongni Khum hwnkhe swinai hai Bengali bai along with Bengali translation. Hwnkhe baksa to sai se manya na je omo Bangla bai bo translate khlaijak tong. Hwnkhe o jagao je boi sapungnai rok kintu aphuru o, o jagao boi year o boi karijakha, abo le rwliya. Hwnkhe chwng 1984 hwnwi koklopnai je asol malik no swngwi abo sai mankha, buphuru hwnkhe 1984. Hwnkhe o boi o kintu year rwjak kwrwi. Hwnkhe omo wngkha a jorani original bijap. Hwnkhe omoni dam wngkha 5 taka, a jorao matro 5 taka se aboni dam. Hwnkhe chwng tei kaisa bisingo habwi naikha hwnkhe tamo nukha hwnkhe iko khapang rutugo tabuk rangchakni satung. Hwnkhe o koklop tabuk chwng nai nai le no, o koklobo paithago a line toda tong. Hwnkhe do chwng to aswk poriliya, omo paithakni line ya teibo tongkho, hwnkhe chwng tei kaisa ma thanglainai, oro hwnkhe paithakni line. Hwnkhe iko oro paikha. Tabuk haiya, tabuk bwkha bai, ha bai, bojak kha yakhrai, nokha khuchutwi yakili kaui, tini sobinai sakao. Naikhlai nainani bisio jora Tipra sajwk nogo kiphilkha, sachwlang ri kwnwi kobonrwi, lam kububarni bwthai sarjak, risa sompli sorwi chini ganao naithok khe. Omo se paithakni bwtang wngnani kok. Naithok khe, hwnkhe o jagao chwng o jagao kunu naithok khe mada mankha, hwnkhe chwng o jagao to kunu jagao phano naithok khe manya question, Question biyang thangkha, okay, chwng o jaga o naithok khe to chwng kun jaga o manya, okay, okay, sorry, tongradi, question iko o jaga o, okay, okay, chwng o jaga o question no khapang rw togo tabuk rangchakni satong koklopni paithakni bwtang wngkha. Hwnkhe khum kwraikha koinene bwkha bai yakhwrai bolai, tabuk hachuk yakhilik yapri selai, sumchok kosok bai kuchung hamya thakjak. Hwnkhe aro koinene bubar kwraikha ai, tamo wngkha, naithok khe hwnwi to o jaga, kunu jaga to tong kwrwi. Gang gang kheno chwng tabuk tam buji sinai bo jagani phaikha abo, hwnkhe phaidi chwng abobo naitugwi kari lainai. Hinkhe chwng je jagao original bijap hwnwi mankha ba original boi hwnwi mankha, o jagao chwng Risa Sombleswari chini ganao naithok khe omo se paithakni line wngna tongmani, hinkhe aro to o option kwswk kwrwi. Hinkhe omo khe original boini. Hinkhe boro boro abo mankha, bahai khe mankha, hinkhe phaidi chwng tabuk abo bo nailainai, bahai khe mankha, boroni mankha, hinkhe phaidi omo bo ani thani o tongnani kok. Okay, hinkhe o jaga o tharo simalang saka holongni khum. Eko omo hinkhe second edition eba third edition. Oro khe Roman script bai swlaijak kha. Tang hinkhe a original bijap bazaro manthokliya paithangkha. Hinkhe aboni bagwi je asol koklopnai bo obono teisa eriko kari phika, reprint khlai phika. Hinkhe reprint khlaiwi waisa waini ma khaikha. Hinkhe o reprint no wngkha hinkhe chwng tamo nukha. Okay, hinkhe o jaga o chwng reprint no wngkha hinkhe omorok nukha, design khlaikha, hinkhe eko second edition 2012 o nongkhorkha, third edition 2013 o nongkhorkha, wngkha hinkhe nahari waitham, tabukse joratwi waitham karijakkha. Hinkhe oro khe 25 taka rang wngwi thangkha. Hinkhe sabo karinai hinkhe Kokborok Sahitya Sabha, borok Kokrwbai Bosong, borok karimani. Okay, hinkhe o jaga o chwng phaidi bisingo habwi nailaiyano, a koklopni bwtango thang nailaigrana. Hinkhe o jaga hinkhe tai Bangla translate o kwrwikha, only Roman script bai simi a koklopno swlai ko rwkha hai ta. Hinkhe eko khapang rwtugo tabuk rangchakni satong, hinkhe o jaga o paiyakho tei kaisa paithak bwtang tongo, hinkhe tei kaisa paithak bwtang hinkhe obo wngkhana. Okay, hinkhe eko o jaga paithak bwtang. Hinkhe lengjakha eko sachwlang riganai komorni lam kubuarni bwtai sarjak Risa Sompleswari chini ganao naithok khe. Oro se paio. Hinkhe tam salaikha ba student rok tam bujikha hwnkha hinkhe, o je question khlainai tam hwnwi bujikha hwnkha hinkhe student rok ano sam phunuk phuru ang nukha, o sumsok kusum bai kosok hamya thakjak. O jaga o sogwi tongwi kha, PDF kaisa swnamjago mankha, o jaga sogwi tongwi kha. Hinkhe abono paithakni line hwnwi romlaikha. Hinkhe omo not paithakni line, omo paithakni line ya. Omo koklopnai sumsokni kokmang meaning sai rwma se. Oro sumsok hwnwi chwng ma porikha hinkhe jate omoni meaning cherairok ba swrwngnairok bujithun hwnwi eko paithago swi rwma se. Hinkhe omo tangwi black ba bold khaijak ba hinkhe omo bujina tangwi thangya ba. Je question setter rok ba je PDF swnam rwnairok bahai khe aswk khe bold khaikha ba hinkhe je koklop PDF swnamwi rwkha hinkhe omo pura eko tolao thangjak. Sumsok hwnwi kosok bai kusum hamya thakjak. Hinkhe omo to ang jephuru ang se o bijap swnam phuru proof nainai ba a koklopnai se ano baithang sajak omo je sumsok mane omo meaning sai rwma se. Iko oro nugwi tongya diba chwng omo tangwi karasa chala nang ba. Khe sumsok means kusum bai kosok hamya thakjakno hino hwnwi omoni meaning, sumsokni meaning sai rwma se, omo se paithakni line wng thangkha. Tei tamo salai sinai hwnkha hwnkhe abono je question setter rok je college o phwrwngwi tongnai, be careful, hamya rok phwrwngwi tonglaikha, chaya rok phwrwng tonglaikha hwnkhe abo o student rok abono manlangnai, hwnkhe ko obono manlangkha ba question nwngbo obono khaikha, o student tini omono manwi thangkha hwnkhe kintu omo paithakni line o khopjakya. Iko naina ba omo tangwi paithakni line wngnai ba sumsok, kosok bai kusum hamya thakjak, ahai se wngnani kwlai. Omo to wngnani kokya. Hwnkhe obono chwng saimano omo bini iko kosok bai kusum, iko sumsok mean kusum bai kosok hamya thakjak. Omo se paithakni bwtang phu. Tei tam salai sinai. Hwnkhe je question setter bo saimanwi da hai khlai, saimaya da hai khlai bo saya. Hwnkhe je phwrwngwi tongnai PDF rwnai aborok bo be careful, original boini PDF rwdi nangkhe. Haino duplicate boi rokni ba PDF swnamwi rwui abo tongnani kokya. Hwnkhe ang tei kisa nwng jodi phano PDF phano khaikha, PDF khaikha hwnkhe o original boini khaidi ta, original boini PDF khaikhe to omo tolangwi tongkha ble. Hwnkhe omo to paithakni line ya. Hwnkhe omorokno bujinani nango, omorokno phwrwngthani kaham khe phwrwngnani nango. Hwnkhe haino saka saka phwrwngwi rohorkha hwnkhe bo cherairokbo saka saka nangwi thango. Hwnkhe omo to kaisa thangkha, hwnkhe abono karwi chwng tei kaisa question nugwi mano, chwng tei kaisa question, okay, oro chwng tei kaisa question bo ang nukma hai ma tongo, abo wngkha iko, 13 number. Kok kwchang da khwnano tamo? Bo koklopni bwtang khe kok kwchang da khwnano tamo hwnwi five semester o o bwtang kunu jaga phano, kunu koklop phano, kaisa koklop phano kwrwi. Hwnkhe twimani swraimung naisingma hamya jora sakani kaisa bo chaya. Hwnkhe maybe answer wngkha na sakani kaisa bo chaya. Kwchwk kwrwi hwnkhe to sakani kaisa bo chaya wngnai. Thikno question sakani kaisa phano answer chaya wngano obono answer. Phiya o kok bwtang le nwng bo jaga manwi hai khe rwba. Hwnkhe omo hai question khlaimani ekdom chaya. Hwnkhe o hai kok bwtang kunu jaga kwrwi. Hwnkhe mo out of syllabus o khogwi nai mano. Tangwi hwnkha hwnkhe unseen question biyangni rwba nwng le omo tangwi se omo rwnani kok ba. Khe cherairok omo biyangni manai ba hwnkha hwnkhe twimani swraimungo naikha aroni wngkha na hwnwi ang uansukmani hwnkhe twimani swraimungo A to Z nai naimani o line nukya. Naisingma to is out of syllabus. Hamya jora bai twimani swraimung simi se syllabus ni khobjak. Hwnkhe sakani kaisa bo answer cha khana. Hai phano omo hai question khlaimani chaya. Omo boroni line ri rikha ba, o sara duniya koklop kwbangma. Jekunu kaisa koklopni ri rikhaini to wngya bwle. Borokno syllabus se bakjak tongo, omo hai syllabus hwnwi, kaisa kaisa unit o tinta, tinta syllabus hwnkhe charta unit o 12ta koklop. Hwnkhe 12ta koklopni bisingo omo kaisa jaga phano o bwtang kwrwi. Hwnkhe bo koklopni bwtang hwnwi swngwi tong, hwnkhe sakani kaisa phano ya. Cha khana, phiya omo hai question wngwi manya ani mote hai khe hwnkhe omo out of syllabus. Hwnkhe norok omorokno jodi challenge khlai, omorokno jodi norokni college rogo thangwi application khiklai kha hwnkhe, tei je proof o boi rok bo jaga man, a boi rokni line no xerox khlai rikha hwnkhe, o kobita rokno xerox khlai rohorkha hwnkhe, tei application kaisa khlai rohorkha hwnkhe, norok grace 3 mark manwi mano. Hwnkhe tini ani sanani obono sana muchungmani hai da. Tangwi hwnkha hwnkhe omo hai chaya phwrwnglai tongwi, omo hai chaya question khlai rok tongwi to wngya hai ta. Hwnkhe cherai rok hamyano swrwngnai. Hwnkhe abono je question khlainai rokno bo ang kobokno muchungo. Question khlai phuru student favor no naisik khlai di, student rokno naharwi khlai di. Hwnkhe tei jachai khlai original boi rokno nai khlai di. Tangwi hwnkha hwnkhe duplicate boi rok PDF swnamjak koklop rokno poriwi nwng aroni naisik question khlai kha hwnkha hwnkhe le kwrwi kha. Hwnkhe tangwi hwnkhe iko manjagwi paikha bwle. Hwnkhe omswkno wngsito tinini bagwi norok ani sana naimano buji khana. Hwnkhe norok jodi norokni chaya wngwi tong hwnkhe college o application khiklai di, hwnkha hwnkhe omo university o sogwi nai. Hwnkhe borok jachai khe nainai soi soi da hwnkha hwnkhe abo khe chaya hwnkha hwnkhe norokni grace 3 mark manwi mano. Hwnkhe tinini bagwi aswkno wngsito, jotono no hor kaham.